Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp jing, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi, mơi kiăng mơđung tơlơi ră ruai. Mơdah brơi kơ ană rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dêga ta, laih lơ̆m čar ƀuh klă thâo pơñen kơ lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng ră anai kơ abih bang bruă ha, bruă hơget kơ ñu kiăng tŭ jum, laih bruă ƀơi kơ ñu ƀu kiăng tŭ jum. Tui ră anai lĕ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam wơ̆t ană ƀôn sang ƀing mă bruă kơnuk Yuan anai ñu rŭng pơmă kơ dua pô djuai ania. Anŭn ƀing pôl tơña, tơña ră kơ mơi tui Cộng sản Việt Nam lĕ, đảng ƀơi ñu ruah. Ñu ruah Dân Chủ hă ƀôdah kơ đảng Cộng Hòa. Anŭn tơlơi Dân Chủ ƀôdah Cộng Hòa lĕ ih ƀuh laih met wa, kơ tơlơi khua Mi ƀu jum ôh. Wơ̆t kơ Joe Biden ñu nao. Kơnơ̆ng ñu hư̆ đôč yua ñu ngă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Kiăng ñu kiăng pơmă lĕ Dân Chủ lĕ ñu thâo lợi dụng kơ čar Mi. Pơ tơdah đảng Cộng Hòa ñu thâo lợi dụng mơ̆, ñu ƀu thâo lợi dụng ôh. Anŭn kơ mơi hmâo mă Tổng thống Donald Trump ñu hmâo ƀuah, čăm ƀuah kơnuk kơna đảng Cộng sản Việt Nam, ñu lĕ kơnơ̆ng lợi dụng kơ tơlơi kinh tế. Laih tơ kiăng mŭt tơma dram gơnam wơ̆t Trung Quốc hăng tơ ñu mŭt sĭ mơnia mơ̆ng tơlơi wih ƀơ̆ng hăng lŏn čar Mi. Yua hơget Tổng thống Donald Trump ñu ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, ñu ƀu găl ôh, yua dah abih bang bruă Cộng sản Việt Nam ñu ƀu ngă tui hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng tŭ tŭ juă, čăm piêng lŏm ta tơlơi soh sat, mơ̆ng anŭn ƀu hmâo quyền con người ƀôdah bình đẳng ôh. Kiăng ta ƀu anŭn tơlơi luật ñu yâo kinh tế thị trường ñu kăn hmâo, ñu kăn tui gưt lĕ mơ̆. Laih luật kơ ñu lĕ ngă lĕ abih bang bruă ñu kiăng nhập khẩu abih bang čar arăng dram gơnam ƀu chất lượng. Laih dơ̆ng tự do thông tin ƀu brơi công khai đĭ toàn cầu ôh. Kơnơ̆ng tơ ñu pô yơh. Đảng trên hết, laih dơ̆ng tui hmâo đảng, hmâo tơ ñu ñu lĕ. Anŭn anai tui ană ƀôn sang tơlơi sĭ mơnia mơnơ̆ng mơnuă hiư̆m pă. Ñu mơ̆ kiăng đơ̆ng kơ čar tơčô ñu yâo tư bản. Ƀu hmâo ôh. Ñu Cộng sản Việt Nam lĕ ñu tuh mă bruă ñu thâo djru kơ ană ƀôn sang ñu kơnâo sun ngăn ƀơ̆ng lŏn ala, laih ƀơ̆ng dram gơnam sĭ. Pơhmutu ñu arăng yâo giá thị trường thế giới, arăng sĭ blơi kơphê, kơ pơhmutu ñu 50.000 1 kilo, 1 ký anŭn. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu brơi ôh giá thị trường wơ̆t, ñu yâo thế giới, ñu blơi giá thị trường kiăng tui ñu đặt kơ ñu pô. Giá thị trường tức là ñu mă hĭ, mơ̆ng anŭn 25.000 1 cân cà phê. Tức là một nửa ñu ƀơ̆ng met wa. Ih nao pă tỉnh mơsĕ, nao pă huyện mơsĕ mơ̆n. Ñu kăt giá tơm anŭn. Anŭn giá thị trường trong nước Việt Nam. Laih dơ̆ng kơ giá thị trường kơ pơ rơngiao tơ 50 mơtô ñu. Hăm krah ñu ƀơ̆ng. Pơ kăn ƀuôn lĕ mơtô ñu kăn ƀuôn ñu blơi mơnơ̆ng mơnuă ană ƀôn sang. Sĭ mơ̆ng kơnuk kơna, mơ̆ng kơnuk kơna blơi 25. Pơ kăn ƀuôn ñu blơi mơ̆ng ană ƀôn sang tơma ñu ƀơ̆ng. Ñu ƀơ̆ng hĭ 20.000. Ñu blơi či kơ 20 đôč, 5.000 ñu ƀơ̆ng 1 cân. Ih ƀuh yơh. Anŭn kơ ñu mă 5.000 ñu sĭ pă kơnuk kơna jing 25.000. Kơnuk kơna mă 25.000 anŭn quyền lợi kơ ñu gấp đôi. Laih tơ kăn ƀuôn ƀơ̆ng mơ̆n, tơ ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Anŭn yua Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo brơi ană ƀôn sang thâo đĭ kyar ôh. Anŭn ta lĕ yua hơget čar arăng tŭ đĭ nao kơphê, ƀôdah čar arăng tŭ đĭ nanao kơ dram gơnam. Pơ lŏn čar Việt Nam yua hơget ƀu thâo đĭ. Yua kơ tơlơi đảng anai yơh. Anŭn ñu kiăng tui Cộng sản Việt Nam hơnai ñu hợp tác Trung Quốc, Nga, ƀôdah lu čar mơkăn kơ ñu kiăng sĭ mơnia dram gơnam kơ ñu pô, ñu plư kơ čar arăng ñu mă wơ̆t hăng Trung Quốc, wơ̆t ñu khŏm abih ñu kiăng pơƀut sĭ čar Mi, čar Mi kiăng jum abih bang. Samơ̆ čar Mi lĕ ƀu djơ̆ mlŭk tơ tơ ñu pơmĭn ôh. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi hmâo ƀiă ƀiă video hăng Tổng thống Donald Trump chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu yâo lợi dụng kơ tơlơi kinh tế đôč, lĕ thực thi kơ bộ luật thương mại ñu hmâo ôh, quyền con người kăn ƀuh lĕ mơ̆n. Brơi sem lăng. Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm 26 tháng 6 đưa ra những chỉ trích mới nhắm vào Việt Nam, cáo buộc nước này đang lợi dụng cuộc chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc để thúc đẩy xuất khẩu sang Mỹ. Ông đưa ra những phát biểu này trong một cuộc phỏng vấn trực tiếp trên đài Fox Business, mà trong đó ông bình luận về một loạt vấn đề kinh tế, vài tiếng trước khi ông lên đường sang Nhật Bản dự hội nghị của nhóm 20 cường quốc. Rất nhiều công ty đang dời sang Việt Nam, nhưng Việt Nam lợi dụng chúng ta còn tệ hơn cả Trung Quốc, Tổng thống nói, nhắc tới việc thuế quan của ông áp lên hàng hóa Trung Quốc đang khiến các công xưởng sản xuất dời đi các nơi khác để tránh chi phí gia tăng. Ông Trump nói với người dẫn chương trình Maria Bartiromo rằng Việt Nam gần như là kẻ lạm dụng tồi tệ nhất trong số tất cả mọi người và cho biết đang thảo luận với phía Việt Nam khi ông được hỏi liệu sẽ đánh thuế lên hàng hóa của nước này hay không. Dữ liệu về ngoại thương do Cục Khảo sát Dân số Hoa Kỳ Tơlơi anŭn ta abih bang ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ tơlơi hơdip ƀing phung Yuan, anŭn Tổng thống Mỹ Donald Trump lĕ Cộng sản ñu huĭ biă mă yơh. Tơdah Tổng thống Donald Trump ñu đĭ kơ đảng Cộng hòa anai lĕ, ñu ƀu pĭt ană kơnang ôh. Yua dah Tổng thống Donald Trump ñu đĭ lĕ ñu kiaŏ kơ ñu ƀuăn, čar ƀơi ngă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ñu sơdŏng thuế, laih dơ̆ng kơtrâo hloh kơ anŭn. Anŭn ñu thâo čar Mỹ lĕ ñu thâo ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng thương mại kơ čar Mỹ, laih dơ̆ng hăng tơlơi mă mơnơ̆ng mơnuă. Ƀu ngă djơ̆ tơlơi phiăn ôh, kơnơ̆ng plư čar arăng đôč. Djăp čar mơkăn, kơnơ̆ng Việt Nam yơh, kơ tơlơi soh sat tơ ñu, ƀu ngă tui tơlơi phiăn. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai yua hơget lĕ, ñu ƀu ngă tui, yua hiư̆m ƀơi, kơ tơlơi ngăn, tăp năng ñu kiăng pơđĭ prăk ñu, tăp năng ñu pơđĭ mơnơ̆ng mơnuă ñu, lĕ ñu pô lĕ ƀu hmâo thực thi kơ bộ luật thương mại tự do WTO. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do lập hội ƀu hmâo ôh. Rĭm ñu nao pơ arăng lĕ ñu thực thi ñu pơhiăp kiaŏ tui hăng tơlơi ñu pơhiăp lĕ ruă ruê. Kơ tơlơi kông ngăn laih thực thi kơ bộ luật anŭn lĕ ñu ngă djăp laih. Ƀu hmâo pô hlơi tranh cãi ôh kơ tơlơi anŭn. Djăp čar hmâo ñu yua quốc gia láng giềng. Kơ tơlơi sĭ mlĕ. Khŏm tŭ ơm pit. Pơ ñu pơhiăp tơ anŭn hiư̆m pă, pơ čar Mi lĕ hiư̆m ñu. Čar Mi lĕ jing ñu lăng ƀu ñin tơ ñu, kiaŏ tơ čơmĭn ñu ƀuh, anŭn ñu ngă, anŭn tui hlơi ñu kiăng ngă. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh, čar Mi lĕ ñu hmâo thuộc đa đảng, đảng Cộng hòa và đảng Dân chủ. Quanh năm suốt tháng, plih nao plih rai anai yơh. Anŭn ñu mơ̆n tăm ñu pơmĭn sem thâo ƀuh ôh, anŭn ñu yua gậy ông đập lưng ông kơ đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ, ñu pơmĭn đảng ta trên hết, Cộng sản trên hết, ñu thâo ƀuh ôh. Arăng tlưn hloh kơ ñu, abih bang bruă arăng ƀuh, samơ̆ arăng ƀu hiăp ôh. Arăng thâo samơ̆ arăng ƀu lĕ, arăng mưn samơ̆ arăng ƀu črâo, arăng brơi tơ ñu plih tơ ñu pô. Anŭn ñu tŏ mơ̆ng hrơi anai ta ƀuh, met wa ah, ană tring. Kơ tơlơi Yuan lĕ, kơ tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi mơnơ̆ng mơnuă, tơlơi sum ao čut, tơlơi čĕp, tơlơi trŭm jơ̆ng, lŏm ta anai sĭ čar arăng ñu lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ñu djăp tăt kơ tơlơi hàng hóa Việt Nam. Tui hlâo dih ih ƀuh lĕ kâo pơdah hlâo dih anŭn lăm blan, akŏ blan 6. Arăng pơčeh hĭ mơnơ̆ng mơnuă ñu hmâo 3.000 tỷ đô la. Mơ̆ng anŭn tơm chục nghìn thùng container. Ƀing ñu yua ngăn chặn ƀu brơi xâm nhập từ nước Mỹ. Mà nó mŭt từ vào nước Mỹ. Nguyên nhân lý do kơ tơlơi anai lĕ ta ƀuh klă yua dah ñu mă mác Việt Nam, mă dram gơnam Trung Quốc ñu dán mác Việt Nam. Trung Quốc mă dram gơnam Việt Nam, lĕ dán mác Trung Quốc ñu dua ñu mơsĕ đĭ plih nari kiăng sĭ lợi dụng čar Mi. Lơm ai năm yơh. Sum ao, laih dơ̆ng kơphê, tiu djăp mơnơ̆ng mơnuă hàng hóa phụ tùng xe máy. Lŏm ta, ñu kiăng pơsơi, ñu kiăng xâm nhập čar arăng. Samơ̆ Tổng thống Donald Trump ñu ƀuh kơ tơlơi anai wơ̆t nước Mỹ hơnai lĕ ƀuh mơ̆n. Anŭn hơnai mơ̆ng thế giới hơnai anŭn Tổng thống Donald Trump kơ đảng Cộng hòa anai lĕ ñu đĭ pơdah đĭ. Ñu lĕ hlơi ñu mŭt mă kơ tơlơi sĭ mlĕ lŏn čar Mi, kiăng ñu khŏm ngă pơkôh abih bang. Laih dơ̆ng mơ̆ng thế giới anai lĕ tơm ñu yua hội nghị thương mại thế giới. Sĭ mlĕ čar ñu yua thương mại WTO anai lĕ hlơi kiăng anai sĭ mlĕ čar Việt Nam ñu phòng đóng thuế cao. Yua anŭn hơnai lĕ lu čar mơkăn arăng tơbiă đuaĭ hĭ. Ră anai ba dŏ anih Việt Nam hơnai kơnơ̆ng dŏ công ty Trung Quốc, Nga. Nao tơlơi sĭ mlĕ trong đảng Cộng sản đôč, tui pŏk công ty. Công ty ƀơi ñu pŏk, công ty ñu pŏk Bình Dương, Đồng Nai, anai yơh. Ñu nao ngă công ty ƀơi anŭn đa công ty lắp pin, đa công ty sân gỗ, đa công ty ñu yua anŭn, phụ tùng xe máy. Djăp mơnơ̆ng mơnuă công ty anŭn yơh, từ Trung Quốc. Laih công ty kơ bruă, ñu yap anŭn, công ty điện thoại Samsung. Ră anai rút đuaĭ lĕ mơ̆n. Ƀu dưi đầu tư kơ Việt Nam dơ̆ng ôh. Laih dơ̆ng công ty Oppo, tơbiă đuaĭ lĕ mơ̆n. Laih dơ̆ng công ty sô-cô-la, Pepsi sô-cô-la, Pepsi sô-cô-la anŭn lĕ tơbiă đuaĭ mơ̆n. Ƀu kiăng mŭt lŏn čar Việt Nam ôh. Yua dah Việt Nam ñu yap lĕ ƀu djăp chất lượng. Thế giới chấp thuận kơ bruă kinh tế thị trường ôh. Anŭn tơƀuh. Anŭn tơlơi anai ñu rŭng ai tăm yơh kơ bruă arăng mơdah đĭ kơ tơlơi ñu soh sat mĕt wa. Anŭn hơnai Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng hmâo mơit đại sứ Mỹ kơ tơlơi yêu cầu Mỹ xem xét hàng hóa Việt Nam laih dơ̆ng yap mơnuih kơ tơlơi sĭ mơnia đĭ piar, nâng cấp thị trường kơ tơlơi kinh tế hăng Mỹ với Việt. Samơ̆ arăng trả lời kơ ñu mơ̆, arăng ƀu hmâo lĕ kơ ñu, arăng lĕ kơ ñu hiư̆m pă kiăng thực thi kơ bộ luật hăng tơlơi bruă tơlơi sĭ mơnia bình đẳng. Mơ̆ng anŭn lĕ hmâo bình đẳng gơ̆t, hmâo quyền tự do thông tin, tự do lập hội, tự do ngôn luận. Ngôn luận gơ̆t, ngôn luận tức là tơlơi pơhiăp kơ ană mơnuih ta ƀôn sang tơ dram hiam, tơlơi hiam, dram hiam, hiam. Anŭn yơh. Tự do lập hội, lập hội gơ̆t tơpul ñu hmâo công ty ñu khŏm hmâo khua, tui giám đốc, sở giám đốc, ƀu hmâo thuộc kơ đảng ôh. Ñu khŏm hmâo thuộc đảng tự nhiên kơ ñu pô. Anŭn kơ Mi ñen. Tơlơi anŭn mĕt wa ah, ih ƀuh laih tơlơi mă ruă ruê anai lăm čah, lăm čih mông. Mĕt wa ih ƀôn sang ih ƀuh laih, lăp kơ mơi ruă ruê dơ̆ng, lăp ih sem lăng tơlơi anai. Đầu tháng 6 cho thấy thuế quan của Mỹ đang khiến một số công xưởng sản xuất rời khỏi Trung Quốc và Việt Nam là một trong những nước đang